Mizoram general election juntu November 7, 2023 te thakibole ase. Etu laga opor te Nagaland Police para bi tinta battalion joa kali, that is 29 of October, Shokhuvi train station para jabole thakise koina ami khan khobor paise. 12th IR battalion khan toh already move out hoi jaise, aro ami khan khobor paise ki takhan already Mizoram South punchise, aro takhan duty deploy kurina jai ase. But joa kali 10 IR, juntu Zatima takhan laga headquarter ase, aro 11 IR, juntu Aboi te takhan headquarter ase, takhan sipai khan, constables khan Mizoram laga duty te najabo koina takhan virod kurishe koishe. Aro virod kura te ami khan media khan bi jai kena takhan logot kotha kuribole koshish kurishe, hoile bi police personnels khan bhoi para takhan camera te toh ahi kena kotha kura nai. Hoile bi dangor commotion ekta Shokhuvi area pani ulaishe koishe. Aro takhan etia yate Chumukedima Police Complex, NAPDC te 10 IR, 11 IR, 12th IR takhan sob station kurina etu Mizoram election te jabole thakishe. Hoile bi dangor problem ekta ula toh election duty ja time te DA te, aro takhan police personnels khan para koa toh takhan this time Mizoram election te IR, 10 IR, 11 IR aro 12 IR khan takhan la DA toh 1500 pabole thakishe. Hoile bi department para takhan ke 450 dia ase koina etu laga opor te jawans khan khushi napa para 10 IR aro 11 IR khan toh ja nai koishe. Aro 10 IR khan toh already joa kali rati takhan laga headquarter Zatima te jai jaise. Hoile bi 11 IR khan juntu Aboi para ahi kena ase, takhan etia bi NAPDC bitor te ase. So moikhan para tak higher up officials khan, PHQ khan te ami khan call kuribole koshish kurishe, hoile bi we could not get any information. Hoile bi home departments te ami khan huta huti kurina officials khan para koa toh hoi, joa kali enika olop commotions thakishe, hoile bi takhan etu review kuri ase, investigate kuri ase, aro takhan koi ase ki early aji 30th of October sam phani tu ekta positive outcome ekta ulabo, aro takhan review kurina DA toh 450 nohoi, hoile bi juntu takhan ke hak dibole ase, etu laga opor te consultation loi kena evening tak te etu IR personnels khan kun kun 10 aro 11 IR khan najai kena ase, takhan karne ekta subida aro Mizoram te juntu takhan deploy kurina jabole ase, takhan laga DA toh thik schedule kurina government guidelines thik sai kena takhan review kurina olai dibo kurina ami khan huni pai ase. Koa nishina police personnels khan, jawans khan bishi dukh pai kena takhan nokhomai kena public khan khoma time te bi takhan nokhomai kena duty kure. Aro alag alag election duty hobi, alag alag state te jhamela khan thakishe koile Nagaland armed personnels khan bi Home Department, Government of India para deploy kurina takhan ke lui jai. Etu samay te takhan ke particular package DA ekta de. Aro takhan juntu hak mangi ase police khan para ki takhan juntu 450 dia ase as per the police personnel, takhan camera te toh kobo mon nai, hoile takhan para off camera koa toh takhan ke 450 dia ase. Etu toh takhan laga hak nohoi. Takhan koi ase ki manu kam kura nokor ghor te ahi kena hajira kura tak bi 500 toh pai koishe. So takhan laga hak juntu ase, etu nidia tak najabo kurina takhan 10 IR aro 11 IR khan toh Mizoram te najai kena ase koi ase. To ami khan hope kuri thakibo ki Government of Nagaland aro Home Departments, Deputy CM aro Home in charge Y Patton para bi etu laga opor te jawab ekta dibo aro police personnel khan ki hak pabole ase takhan diye, etu pabo kurina ami khan sam te result olabole laga te ami khan rukhi thakibo. Etia karne imane. For more updates apni sai thakibi Global Window.